Awle, zingpha kuapeuhmah. Tuni a na hun manpha tak mai saulou chik hiai hun a dia na hon piak ziak in a na tung a kipahthu kon tun ahi. A lian pen a Pa Pathian, i biak Pathian in a hichibang hun zang thei dia hon koih man in a a tung a kipahthu i gen ahi. Awle, tu zingkal in saulou in gen le chia ka hon tel ahihleh khelhna chih toh kisai ahi. Khelhna bang hi hiam? Khelhna hi a lianpi a gen in a chi nih in a khen zual leng leh a khen theih a. Khatna, Pathian toh ei kal a khelhna. Huai bel Pathian leh mihing kal a khelhna. Huan a a nihna ding in a, mihing leh mihing kal a khelhna chih bang leng a om ding ahi. Himahleh hichibang khelhnate himhim a koi a koi a hitaleh, Pathian toh kal a hi'n, i mihingpihte kal a hitaleh, khelhna hi a hoih zaw samsam om kei a, i hih louh ding hi ahi chih hi i gen masak ut dan ahi. Tu in a Thukhun Thak apan in a, Laisiangthou Thukhun Thak apan in a, en in a, i khelhna bang hi hiam chih gen le i chi ahi. Huai ding in a, thil thum, gen dan thum i la ding ahi. Khatna, Johan laikhak khatna ah i en pah ding a, bung 3 tang 4na ah khelhna bang hi hiam chih a genna hi, dan a tatlekna hi ana chi ahi. Dan, mihing dan bawl, hoih deihna ziak a dan bawlte tengteng. Ahihkeileh, thusawm piak hita hen aw, Pathian akipan a piak, thupiak, mihingte hoihna ding a thupiak. Huchibangte bang a omlouhna, dan apan a tatlekna kichi hi, tuni in a khelhna hi ana chi hi ahi. A nihna ding in a, Johan laikhak mah bung 5, khatna bung 5, tang 17 a bang ana gen hiam i chih leh, diktatlouhna tengteng khelhna hi ana chi ahi. Tuni in a hiai huai a lian a neu chih lam hilou in a, diktatna toh kilehbulh himhim thil khatpeuh ahi, na hih khak a, ka hih khak leh huai hi khelhna hi chih hi i theih ding in a Laisiangthou in hon hilh ahi. Khatna ah dan a tatlekna i chi a, a nihna ah diktatlouhna tengteng khelhna hi chi hi ahi. Hiai ah i bang kha hiam chih Christian-te i kivel ding poimoh hi ahi. Tuni in a a thumna ding in a i gen nop, Laisiangthou pansan a khelhna bang hiam chih i dawnna ding in a i pansan ding Jakob bung 4 tang 17 ahi a. Huai ah tuh thil hoih hih ding theinapi a hihlouh tuh amah adin khelhna hi ana chi. Huaiziak in a thil hoih, Pathian thupiak, thil hoih hih ding thei a hihlouh, zuihlouh tuh khelhna hi ana chi ahi ve. Neu zaw deuh in la zual taleng, mihingte dan bawl hoih ahi chih theinapi a na zuih kei leh leng, tatlekna khat khelhna hi pah hi ahi chih hi thei le uthuai sa. Huaiziak in tu zingkal a saulou a i gen nop hiai thil thumte ngaihtuah thak ni. Dan neihlouhna, diktatlouhna tengteng bang. Huan a, ahihkeileh, dan a tatlekna bang, thil hoih hih ding thei a hih tuanlouh bang, khelhna hi chi ahi Laisiangthou in. Huaiziak in mi chih, mimal chih kingaihtuah ding a, piangthak nailou na hih leh, Pathian in khelhna toh kisai in a bangchi in a bawl leng, bangchi in a gamtang in a bang hih leng, ka khelhna hon ngaidam thei ding hiam chih hi i gel ding a poimoh mahmah hi. Huan a piangthaksate ading in leng, Laisiangthou in khelhna a chihte ka hih kha hiam chih niteng hun teng a i kivel ding poimoh ahi. Mihing bukim a om kei chih i paulap kilawm tak ahi. Himahleh Pathian in huai a theihsa ahi a, tuni a, a man a a ta i hihna hi thil hoih hih ding in a hon deih hi ahi chih hi i gen nop dan ahi a. Huaiziak in a piangthaksa na hih leh thil hoihloute a, khelhnate a na kibang kha hiam chih kivel in a. Huan a piangthak nailou na hih leh bangchi a pianthak ding Pathian in hon deih hiam? Hiai khelhnate hihlou a bangchi a om thei ding hiam chih hi kivel thak ding in a i kichial ahi. Zingchiang in a Pathian in hun hoih hon piak i lamen ding a, khelhnate bangchi leng ngaihdam a om thei ding hiam chih hi enkhawm nawn ding hi. Huaiziak in na hun, na zing hun hiam, na sun hun hiam, hun khat ah hiai preach and teach chi a ka hon pat hiai hi ana ngaikhawm a, ana en zelzel ding in a i Toupa Jesu Khrist min in ka hon chial ahi. Awle, om nuam ni le.